E sifra ei, kompará ku otro paisnan rònt mundu, ta alarmante. Otro paisnan di mundu no konosé sifranan asina, ku muchanan ta bisa, Oit, mi a yega di keda sinta. Tin paisnan ku kasi bo ta bisa e ta e no ta ni paresé. Dus tin por ta un 5% ménos. Tin mucha ku ta bisa bai mi keda sinta pasobra un sigur den enseñansa primario nan ta bai mee ku nan peersnan den den tur sentido i ta remedier unda mester. Ora yega skol sekundario bo tin otro chènsnan pa kisas bo tin focus mas riba oke mi mi ta hopi bon den rekenen pero mi ta ménos bon den idioma òf otro áreanan siensia mi ta tuma un kurso avansá pa loke ta trata rekenen, natuurkunde etcetera i mi ta tuma un kurso mas básiko di esakinan i hunto mi ta kumpli ku tur e rekisitonan pa mi graduá i pa mi bai studia na universidat mes pasobra mi mi sa mi no ta bai studia den idioma mi ta bai studia den e parti ku ta mas interesante pa mi. E posibilidatnan einan ainda no ta eksistí i esei ta e diversifikashon ku nos tin ku traha na djele. Lamentabel ta, i nos a sigui papia di esaki tambe, kada biaha nos kier trese un kambio chikito, kisas kambia un norm, kambia kiko ta e base di toelating òf numero, kualke otro kambionan chikito e ta trese kuné hopi resistensia. Pasobra ounke nos ta bisa nos kier kambia, nos kier reforma, Hopi biaha ora bo yega na implementá esei, e ta spanta hende. Pasobra e nos ta pidi nan pa hasi algu otro, sali for di comfort zone, i hopi biaha esei no ta no ta no ta sinti dushi pa hendenan ku a hasié hopi aña. Pero einan ta unda nos nos tin takel, nos tin ku yega na na un sistema unda, un, nos tin opshonnan, e no ta un one size fits all, i ku nos ta semper pone e benefisio di duna pa ku e studiante, no e sistema. Einan ta e meta. Awor e parti minister bringa hopi pa por duna mas oportunidat esnan ku gradua di mavo pa nan por hasi nan ahuste pa drenta un havo. Kon a para ku e deseo ei? E deseo ora cumplí, aunke mi ta referí bek na resistencia, sigur cu hopi resistencia na e momento einan, aunke nos a comprende, mi no tin esaki formeel, pero nos a comprende si cu e studiantenan cu a drenta bou di normanan nobo a haci, a bay hopi bon. Kimen no nos no ta wak un diferencia entre loke con nan ta presta Kompará ku esunnan ku a bin for di e havo, otro havo klasenan. Esei no ke men ku e ta kla. Nos tin ku sigui. Kòrda bon nos a hasi summer school pa studiantenan ku a drenta. Esei ta kosnan ku nos mester sigui ripití tur aña pa nos prepará muchanan mas mihó posibel i pone kualke rekurso ku ta nesesario pa sigurá ku nan tin e chènsnan. No ta tur biaha muchanan ta bin kompletamente prepará i esei ta e trabou di nos edukadornan pa wak oke kiko nos por hasi. Nos a papia e pregunta klave ku nos ke yega na dje no ta e studiante aki por siña? E pregunta ku nos kier ku tur hende kuminsá pensa riba dje ta kon e studiante aki ta bai siña mihó òf kon Ta e mihó manera pa e studiante a Esei ta e enfoke riba e promé e primer proseso ku mi a menshoná. Anto kiko ami komo maestro por hasi pa laga e mucha aki ku tur su bagashe resaltá? E enfoke einan. Esei esei ta loke nos tin hopi bia nos e e struggle ta ora nos pone e labelsnan. Nos ta plak un label riba un mucha. Oke esaki ta un mucha di mavo, beroep. Anto una bes e label einan ta einan, bo ta kuminsá aktua diferente rònt di mucha, pasobra esei ta gewoon human nature. I segun mi un sistema ku ta mas efektivo ta un ku ta rekonosé e talentonan i e no ta tur mucha ta fit, oke e label aki esei no ke men e ta definí bo, esei ke men oke a konstatá. Algun kosnan ku ta kisas bo ta na e nivel aki, pero tin otro maneranan ku nos por hisa, pasobra no tur mucha ta bira dòkter tampoko, nos sa esei, pero tur mucha mester haya e chèns si, si nan ta aspirá i nan kore pa yega asina leu ku nan por. Anto esei ta loke e nos mester gewoon kuminsá kita e e e opstákulonan, e bareranan i nan for di esei. Kisas e ta zona cliché, e ta zona manera ok, pero esei ta bunita bisa, pero como ta ehecuta? Wel, esei ta e tipo di cosnan manera summer school, e ta e tipo di programa cu nos ta haci pa cu e remediering. E ta cuminsando mas trempan posibel. E ta kico nos por haci cu nos maestronan. Kico mende e no ta un pregunta, e no ta un contesta, e ta diferente cosnan cu nos tin cu sigui chip away na dje. Pa loke ta enseñansa tékniko, EPI, nos no menshoné den e programa aki. Mi no mira nada tampoko. Kiko mas o ménos Ana Marie por bisa nos? Kiko ta sosodiendo einan? Sí, sí. Nos tin, nos tin EPB i EPI. EPI, sí. Banda di dje nos tin OAA ku nos ta yama ku ta volwassenen educatie ku ta den anochi pero kisas den futuro den atardi tambe. Tin un reformashon andando ku ta reformá ful e kuríkulo. Nos a kuminsá ku un kantidat di opleiding i nos ta bai na den komunidat wak ku diferente instansianan, stakeholders, kiko ta e nesesidatnan ku tin. Anto loke mi ta realisando awor ta dor di ku nos a set up e struktura di tal forma ku e diferente instansianan por tin un say den e reformashon di e programanan, awo mas i mas hende, bijvoorbeeld hospital, pero web, resien nos a topa tambe ku diferente, laga mi no menshona tur, bo ta ripará ku nan wowo tambe a habri, anto nan ta wak opportunities awo ku semper nan tabata kier, pero nunka nan haña e espasio pa duna di nan parti i bo ta haña un private public samenwerking pa e yora krea e e e como dice nan e trahadónan responsabel i den e forma ku ta sirbi nos pueblo i loke nos ekonomia mester. Mihó prepará pa asumí Responsabilidadnan. Si, y bo ta wak e inovacion tambe ta tuma lugar, dus it takes two ways. Door di cu ta traha hopi mas hunto cu sector priva, bo ta haya e nan ta siña di otro, dus e sector priva ta ripara kico enseñansa ta haciendo y con un proceso ta bay pa un mucha di diesdos aña yega na e nivel di diesseis, diesshete aña, anto ta por drenta den nan nan servisio, pero omgekeerd tambe e maestronan i enseñansa ta siña di kiko ta tin di kome bebe den den sektor ya den merkado laboral i hunto nan ta krea e funshonnan ful nobo. Bunita ta tambe ku dor di e e desaroyo aki bo ta haña ku pa no pa pa kusnan diferente instansianan di afó tambe ta kuminsá haña wowo pa oportunidatnan i samenwerkingnan. Dus unda un un bedrijf ta traha ku su network nan ta trèk e network ei aden tambe pa konhuntamente dus Lugarnan di otro paisnan conhuntamente traha cu nos, anto bo ta haya un influx di knowledge cu ta eynan tambe y infusion. Recien nos nos a cuminsa cu por ehempel un kapsalon, mi ta duna esey como ehempel. School EPB ta bezig ta traha na un curiculo pa uiterlijke verzorging nan ta yam'e. Un Kapsalon a aserká nos anto a puntra si nan por yuda di un of otro forma pa krea e base pa pa nan tambe haña the right persons pa traha ku nan. Den esei nan a bid aan pa nan set in nan maestronan of nan mes pa duna sierto lectures, gast. Classes. Anto Banda di esei nan ta pensa pensando si nos ta crea e e luga pa duna curso, nan tambe tin e network internacional y lo kier trece hendenan na Aruba cu ta bin un siman largo pa haci cursonan haciendo uso di nos infrastructure y duna di nan parti tambe pa inverti den por ehempel e stoelnan cu mester of e material cu mester. Dus bo ta wak mane nos ta. Tin diferente coneccion. Juist. Anto e opportunities t'ey awo y nos mester grab nan pa pa trece e mehoransa di nos. Kico loke ta e resultadonan di e APB y APE pa loke ta examennan? Nos tin nan aden caba? Ainda nos nan ta drentando. Nan ta drentando ainda, pero nan tambe a mustra riba un crecemento. Anto na APB en todo caso un par di aña pasa nan a set up un otro structura den cua e mucha ta siña hopi mas trempan un ofishi. Y ta enfoca tambe riba e guia di e AV, dus e vaknan manera rekenen, taal etc. Cu ta sostene e ofishi. Anto bo ta ripara cu e muchanan cu ta saliendo for di e sistema ey ta bezig ta score hopi mas miho. Y tambe ta acopla miho na nos comunidad, dus e necesidadnan di nos comunidad. Pa loke ta na e nivel, por ehempel, manera di APE, e ta aceptabel den nos comunidad? Ki marca nos ta nos ta dun'el? Atrobe nos ta papiando di diferente units nan, no? Nos tin cuater diferente units. Nos por menciona, mi ta kere Ana Maria menciona e parti einan di di e sector cu ta lever op trahadornan pa hospital. Einan nos ta wak ku hospital ta bisa wel sa ora nos tuma e hendenan aki na trabou ainda nos tin un trabou pa hasi pasobra por ta e ekipo ku nos tin kinan no ta meskos ku e ekipo ku nos tin na skol. What about nos kolaborá ariba esaki unda nos ta nos ta wak kiko ta e otro faktornan ku mester hinka den den e opleiding. I na mes momento kisas nos por kuminsá sierto kosnan ku nos sa adelantá ku nan ta bai topa una bes nan yega na na hospital, nos por kuminsá mas trempan. Anto esei ta ta unda nos ta bisa ya e ta rekerí tòg e input di sektor privá pa yuda nos den esaki. E ta benefisiá nan, so na final di dia nan tin ménos trabou pa hasi ora nan estudiantenan graduá i nan yega einan. I nos elevá. Full e e sistema y full e e e calidad di djere. Esey ta un meta cu nos ta bisa ta un win-win. Tin tin un aspecto cu nos ta puzzled ainda con nos mester bay om cune, anto esey ta cu e sector priva ta menciona cada bes cu e houding di e muchanan ta algo cu nos mester traha na dje, e attitude, con nan ta drenta, ki ki maneranan nan tin. Anto nos komo enseñansa naturalmente tin un parti nos ta responsabel p'e, pero ta hopi importante pa nos den nos komunidat tackle e pida ei tambe. Sí, ta un kos ku atende tambe basta general. Ya. I i enseñansa no por los e òp su so, e por duna un parti, pero nos mester wak nos partnersnan i den esei mayornan tambe, pero Medionan di komunikashon, semper mi ta menshona esei, nos tin ku duna ehèmpel i esei ta un un effort ku nos tur tin ku hinka aden. Anto ta mas krítiko riba kiko si nos ta bisa, kon nos ta anda ku otro, kon nos kiko nos ta presentá. Dus esei mi ta kere ta un punto ku no ta enseñansa so. Un di e aspektonan ku awor hopi papia den último tempu loke ta enseñansa ta zittenblijvers. Anto, ya, ami lo bisa kada mucha ku keda sinta ta mucha dimas. Pero nos sa ku e no asina fásil pa solushon'el i mi sa, por ta tin otro misconceptions pa lokual ta zittenblijvers. Hecho ta, kiko nos ta hasiendo riba dje?